Wid tid yettwalin akka lawan-agi daxel neɣ berra n tmurt, azul, wansuf yes-wen, yes-kent ɣer tiliẓri TQ5. Ad snekkdeɣ iman-iw d akken d tamekfaḍut tamaynut di tiliẓri-agi, neɣ une nouvelle animatrice. Aṭas n leqdic i d-heggaɣ, aṭas ara yilin, ama d ayen yerzan idles, timagit, tutlayt, timendit, d wayen akk i d-yezzin i tgemmi-nneɣ, d tmetti taqbaylit s umata d laṣel-nneɣ. Ssarameɣ deg waṭas yid-wen ara teqqimem, ara ɣ-tebɛem akken ad tesɛeddim lweqt igerrzen yid-neɣ di tiliẓri n TQ5. Ǧǧiɣ-awen sser d liser d wayen akk yelhan di tudert, ar timlilit. Ahil n wass-agi d anesbaɣur, akka ara d-twalim, aql-aɣ deg yiwet n tkebbanit umi qqaren Lydia Modéliste. D yiwet n tlemẓit i yerẓan asalu akken tessaweḍ ɣer lebɣi-s. Tewweḍ ɣer usmures-ines neɣ la réussite-ines. Deg uḥric-agi n la mode neɣ n tmelsa, akken daɣen d si tmezwura i d-yewwin aḥric-agi neɣ domaine-agi ɣer wasun n Tizi Uzzu. Qqimet yid-neɣ, aṭas ara d-twalim di taɣult-agi neɣ domaine-agi la mode neɣ tmelsa. Massa Lydia, azul fell-am, ansuf yis-m ɣer tiliẓri n TQ5, akken daɣen ansuf yis-neɣ ɣer tkebbanit-inem, ɣer uxxam-agi anda txeddmeḍ tamelsa. Ma tzemreḍ akka ad aɣ-d-tessekneḍ iman-im deg uḥric-agi? Premièrement, merḥba yes-wen dagi ɣur-i. Je suis Lydia, formatrice en stylisme et modélisme, en même temps créatrice en mode dagi di Tizi Uzzu. Merḥba yes-wen. Tanemmirt-nwen. Massa Lydia, tirza-nneɣ ass-agi mebla ccek akken teẓriḍ, ad aɣ-d-temmeslayeḍ akka d agzul, nezmer ad nini d agzul neɣ c'est un résumé, ɣef tudert-inem, wamek d-tebdiḍ deg uḥric-agi la mode neɣ n tmelsawt, akken daɣen ay adra kemm i t-yebɣan, neɣ tu es douée deg domaine-agi neɣ deg uḥric-agi, neɣ tḥebbḍ akken ad txedmeḍ ayagi. Tura, le domaine-agi d lḥaǧa ḥemmleɣ, d ayen ibanen, d lḥaǧa ḥemmleɣ deg wasmi mecṭuḥeɣ. Safi neɣra, nxeddem des formations, nuɣ des livres pour arriver aniwer akka newweḍ tura. Malgré les obstacles i d-nufa, mais ur neḥbis ara, toujours nkemmel ar zdat, toujours nettu de côté les obstacles-nneɣ, pour avancer bien sûr. En plus, le domaine-agi d lḥaǧa ḥemmleɣ, xafi-nni akk tiḥdayin ḥemmlent le domaine-agi. Si zik nesɛa tipupiyin nesrusi-tent, nesɛa tipupiyin akken nḥemmel ad sent-nexdem des vêtements. Ma nekkini, j'aimerais bien, lliɣ ḥemmleɣ ad waliɣ lḥaǧa zeɛma ssineɣ, est-ce que zemreɣ ad tt-xedmeɣ, inka ur tt-xeddmeɣ ara. Madame, le domaine, en général, pour filles, voilà, i teḥdayin, le domaine, tiḥdayin ḥemmlent. Oui, il y a des garçons ḥemmlen le domaine-agi, mais en général, nḥemmel-it axaṭer si zik nlɛeb s tpupiyin, nḥemmel ad tent-nsers. Tura, le domaine-agi, tellement walaɣ belli yella lexṣaṣ dagi di tmurt, deg les formations n lḥaǧa. J'étais obligée ad d-awiɣ tiktabin ailleurs, même si ɣlayent ciṭuḥ, nekkni ad tent-id-yawin. Mais mačči xsara. En plus, malgré akka xilla tektabin i d-wwiɣ, mais quand même, stenfɛeɣ deg-sent. Yis-sent i tlemdeḍ ugar. Yis-sent nekk i lemdeɣ, xafi-nni 60%, 70% n wayen ssneɣ, yusa-yi-d si les livres-agi. Akka mniɣ, même si ɣlayent, mais d ayen yelhan. Massa Lydia, ma neqqim di taɣult-agi la mode neɣ tmelsa, d acu n temlilt neɣ le rôle d'une modéliste? Le rôle d'une modéliste, on peut dire, c'est la création d'un patron. Ok, mais avant, il y a un rôle, ilaq ad txedmet la styliste. Ok, le stylisme, c'est la création, c'est le dessin de mode. Pour nous, ilaq ad tili une création, un dessin, ad yetbeɛ le modéliste. D'accord ? Pour créer le patron. Le patron, c'est quoi ? C'est le papier, ça sur le tissu, akken ad d-yeffeɣ le vêtement en 3D à la fin. D talɣa neɣ la forme. Voilà, la forme-nni, le papier qbel, ad d-yessufeɣ le modéliste. Après, ad teqqim la forme en 3D, tinna i tt-id-tessufeɣ la couturière, neɣ win ixeddmen les prototypes. Ok. Dɣa ma neqqim kan deg wayagi, a Lydia, d acu umgarad neɣ la différence i yellan gar modéliste akked styliste? D'accord. Premièrement, modélisme, akka d-nniɣ, c'est le stylisme, ad nebdu s le stylisme axir. Le stylisme, c'est la création, c'est le dessin, c'est le choix des tissus. Ad textireḍ les tissus ilaqen pour le vêtement-inem. Ad tcréiḍ la forme-nni akkenni sur papier, sur feuille de dessin. Ma d ayen akka ad ixdem le styliste, ad t-iceyyeɛ directement pour un modéliste. Ok, le modéliste-nni ad d-yerr le dessin-nni en papier, en patron. Ok, iwakken ad yecréer le patron, le vêtement-nni ay iruḥen ad yettwafṣel. Akka ara d-nettwalit les patrons, akka. Tura nekk, yiwet am nekkini ur llan ara deg uḥric-agi n modélisme, ur fhimeɣ, tura ur fhimeɣ acemma. Ma yella kra, tzemreḍ ad yi-d-tfehmeḍ, ad yi-d-tfehmeḍ, wid ara d-yettwalin akka lawan-agi. D acu d lmeɛna-nsen? D acu-ten wagi? Tura akka tura ttimini balak ɣur-m d lpapier, d tawerqet. Juste papier. Mais kif ara wigi ẓriɣ akk d acu-ten. Par exemple, ad yas walbeɛḍ ad yini xdem-iyi-d la chemise neɣ acu, ad iliɣ sɛiɣ ɣur-i des chemises ileḥḥun, ẓriɣ tleḥḥu, ad tt-gardiɣ directement akka sur papier. Wagi tura ɣur-m, c'est pas un vêtement. Mais ɣur-i un vêtement, le vêtement yekfa ad ifṣel kan. Ok. Ça fait chaque ḥaǧa, chaque la manche, neɣ un manteau, neɣ ḥaǧa, des gilets, même des tenues de travail. Chaque lḥaǧa s lpatron-ines. Ula mi ara tawḍeḍ ad terseḍ lḥaǧa, ma ur tfeṣṣel ara akka s lpatron. Akken teẓram, yella lpatronage manuel, yella daɣen numérique, akka sur PC. Wagi tura, akken i xedmeɣ dihin ata timarant-ik, lpatron. Trasiɣ-d lpatron s ufus-iw. Tura txedmeɣ sur PC. Txedmeɣ le patron akkagi. Après, ad t-waliɣ daɣen tik en 3D. Uqbel ad ifeṣṣel, ad waliɣ le vêtement-nni, est-ce que ad d-yeffeɣ en 3D. Ma yella problème, ad t-régliɣ directement dagi. Ok. Uqbel ad ruḥeɣ ad t-feṣleɣ, ad t-waliɣ akk lmodel-iw dagi sur la 3D. Massa Lidya, akken neẓra, d akken kemmini d taselmadt daɣen, tesselmadeḍ ayagi, neɣ tesselmadeḍ modélisme. Ma tzemreḍ, di kra imeslayen, ad aɣ-d-tiniḍ neɣ ad aɣ-d-tessekneḍ amek, ma yella kra, domaine-agi neɣ aḥric-agi n la mode, ilaq ad t-tlemdeḍ, neɣ ilaq ad txedmeḍ asileɣ neɣ formation, neɣ ad truḥeḍ kan akkagi, ad s wallen-iw ad waliɣ di ḥfiḍa neɣ ad lemdeɣ kan akka. Xaṭi, voilà, tura, le domaine-agi yeḥwaǧ les bases. Ok. Chaque lḥaǧa tesɛa les bases. Bien sûr, ilaq ad tɣer. Malgré din wala, parce que ma sɛiɣ le temps mebla. Maɛlic, le fait d'aimer le domaine-agi, tḥemmleḍ le domaine-agi, bien sûr, tu peux apprendre. Ok. Il y a des formations, chaque lḥaǧa s la formation-ines. Ma d les patrons s la formation, ma d le dessin s la formation. Bien sûr, pour apprendre, il faut être formé, mačči Mačči kan akka, ilaq ad tlemdeḍ aṭas n iferdisen neɣ les caractéristiques i yesɛa akka. Oui, akka. Massa Lidya, d akken nwala-kem txeddmeḍ askan n yiselsa neɣ défilé de mode, aya dɣa, d acu-ten yiswiyen neɣ les objectifs n waskan n yiselsa-agi? Tura nexdem défilé de mode dagi di Tizi Uzzu, ussan-agi iɛeddan, di la Maison de la Culture. C'était la première fois ay yili un défilé robe de soirée. Nwulef nettwali les robes kabyles et tout, défilé robe kabyle. Mais tikkelt-agi, nniɣ-as ad nawi ciṭuḥ n wejdid, pourquoi pas défilé robe de soirée. Neẓra daɣen kemmini d tamezwarut i d-yewwin aḥric-agi la mode, aḥric n modélisme. Voilà, n uselmed ar Tizi Uzzu, nekk i d-yewwin tamezwarut. Di le privé surtout. Axaṭer akka teẓram llan di les centres, mais di le privé, di Tizi Uzzu ur t-nesɛi ara maḍi. C'était avant 3 ans, 2 ans et demi akken i bdiɣ sɣarayeɣ di Tizi Uzzu. Malgré akken qqaren-iyi-d mazal tmeẓẓiyeḍ, t'as pas assez d'expérience akken ad tesseɣreḍ, mais quand même nekkini ẓriɣ acu sɛiɣ, acu bagage sɛiɣ, que zemreɣ ad sseɣreɣ. Ça, l'expérience, ça, tizmar, les capacités. D acu-nni, j'ai avancé. D ayen igerrzen. D ayen igerrzen s waṭas, mi ara tḥemmleḍ, neɣ mi ara tayreḍ taɣult, mi ara tebɣi-k ay ul, akken ara d-iqerreb ɣer wul-ik, ara iqerreb ɣer wallen-ik. Akka? Ɣas akka, d yiselsa d imaynuten neɣ la mode i txeddem, acku ciṭ n teqbaylit tella deg wul-is, d akken txeddem-as une touche kabyle, dɣa iselsa-agi n waya tersiḍ-ten ass-agi, cebḥen s waṭas, d iselsa imaynuten neɣ classique, dɣa amek i d-tusa tekti-agi, terriḍ-as une touche kabyle, d amendi Leqbayel, d amendi Imaziɣen? Tura akken teẓriḍ, on est fier d'être kabyle, toujours nettsemma iman-nneɣ que on est des Kabyles. Ça fait même si akka un tailleur classique, nniɣ-as, amek ay yuɣal berbère, amek ay yuɣal kabyle, ad d-yettban belli une fille kabyle i t-yersan. Ulac ur d-ufiɣ am xir umendil n Leqbayel i wigi. Win yesɛan azal. Ah, oui, s waṭas. Tanemmirt-im tameqqrant. Taqbaylit-nni deg idammen, akka? La. Ur deg yiselsa, terriḍ-as-tt, akka? Tanemmirt, tanemmirt ɣef uskan-agi-inem n yiselsa. Mais Massa Lidya, ma neqqim kan deg yinyen neɣ les couleurs, Ɛidra, ahat akka llant tid ixuṣṣen akka deg ufran iniyen, neɣ deg yiselsa, amek ara txedmeḍ marier les couleurs? Pour marier les couleurs, premièrement, ilaq ad ẓreɣ acu d style bɣiɣ ad d-ssufɣeɣ. Est-ce que une femme classe, est-ce que, je sais pas, il y a des styles bɣiɣ ad ten-id-ssufɣeɣ. Ma d akken zeɛma yiwet ur tessin ara maḍi amek ara tessexdem les couleurs, de préférence ad tgardi la couleur-nni basique, le noir-nni, le brun-nni, ad s-ternuḍ akka des touches, des accessoires. Mais pour moi, amek ttwaliɣ ad teqqim une femme classe, il faut pas dépasser trois couleurs. Massa Lidya, ma nuɣal ɣer uḥric n tznuzut neɣ n commerce, Ɛidra, amek d-yettili ubeddel neɣ taznuzut n yiselsa-agi? Ayen ur fhimeɣ ara acu xeddmeɣ akkenni exactement dagi di lbiru-agi. Xeddmeɣ les patrons. Les patrons, bien sûr, ttfeṣṣalen les vêtements-agi. Au même temps, xeddmeɣ pour les ateliers. Les ateliers sɛan lexṣaṣ des modélistes, neɣ acu, voilà. Tikebbanin nniḍen. Voilà, les ateliers nniḍen. Mais ad d-yas yiwen ad yi-d-yini, ata le modèle-agi, gummaɣ ad t-id-ssufɣeɣ, neɣ gummaɣ ad t-id-ssufɣeɣ, ma zemreɣ ad t-id-ssufɣeɣ kemmini, s wacu ad t-id-ssufɣeɣ nekkini, s les patrons. S le papier-agi, ad t-yawi ad t-ifeṣṣel. Ad yi-d-yawi modèle, neɣ ad yi-d-yini, est-ce que teẓriḍ le modèle i ileḥḥun aseggas-agi? Akka ccetwa-agi iɛeddan, il y a des manteaux nxeddem-iten, malgré que txuṣṣ ccetwa aseggas-agi, werɛad tebdi. Nxeddem-asen des modèles, lḥemdullah, des modèles ileḥḥun, xaṭer quand même ntabaɛ akka ciṭuḥ la tendance, nettwali acu ḥemmlent teḥdayin. D ayen igerrzen s waṭas, ma fehmeɣ deg imeslayen-im, d akken tettabaɛem yal lweqt lweqt-is. Voilà. Akken tettabaɛem la mode. Exactement. Massa Lidya, awal-im n taggara? Bɣiɣ ad wen-iniɣ ṣaḥit mi d-tusam ar dagi ɣur-i. Ncallah ad uɣalem tikkelt nniḍen ad tafem axir. Ncallah. Daɣen, j'aurais aimé lukan llant les stagiaires ass-agi ad twalim à peu près amek sɣarayeɣ et tout. Mais dayen, ass-agi aql-aɣ repos fell-awen. Safi, ṣaḥit mi d-tusam. Ha, ulac deg-s, nekkni s lferḥ d ameqqran i nella akka yid-m. U tanemmirt-inem irkelli ɣef tririt n yisteqsiyen-agi. U nessaram d akken mačči d tikkelt taneggarut ara d-nemlil. Ncallah ad d-nemlil di temlilin, timliliyin i d-iteddun, ncallah. Nessaram-am afud igerrzen deg umecwar i d-tneǧreḍ, tabɣest iwatan. Nessaram-am ad tawḍeḍ ugar deg uḥric-agi n modélisme. Afud igerrzen. Merci. Kunwi d kunemti i d-yellan yid-neɣ s tazwara almi d tura, nessaweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-agi. Ssarameɣ d akken nella d ifessasen fell-awen, tesɛeddam lweqt igerrzen yid-neɣ. Ad wen-fkeɣ asihar i ddurt i d-iteddun akked inebgi nniḍen d temlilit nniḍen. Sya ar imir-nni, ttḥadaret akk iman-nwen. Ssarameɣ-awen sser d liser deg wayen akk yelhan di tudert. Ar timlilit.